Omuroberio bw'abantu kwerikia buna bakichukura sentunde ya kabiri nigo cha kabene litukulia lero igobono ibirengeri ao byenyarire kuri wana wa Kenya hane kurasorongora Gusii unomuliki tondemo Steven agotomanya. Magiga yentunde ntangani yo kweri kichukura tagete chitari kinye cyo mutenyo ikomi omwaka oeta ko ikachitari kisano cyo mutenyo ikomi na limo omwaka onyara gweta ninge ekyombekeria gutenera obochori ne chimbebe kya IEBC kya gwatekerega yo gukieria abakichukura chi milioni 5 nemo kurenda omweri oye n'abantu milioni 1 no gutaisano banyarite kweriki abarayi nebyombe ao nigo baruo gusaba guchiase IEBC konyara komentari bagalyo kweriki kwa bakichukura abayia abugase bali babwatega yo gochora bosi bochorio bonene babasabire bali batareri kigokorabo. Kila kijana ambaye hana kura, na tuko na vijana milioni 6 Kenya ambao hawana kura. Chukua kura ndio uweze kuamua destiny ya maisha yako. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa? Ili baba kama mrejeshi mkuu akisema ati forward march about turn fire vijana fire yeni go yerere kyombekeri ekenene gyobo choli ne chimbebe kya IEBC gochake ntunda ya kabiri okweri kichura takaro kitariki 15 na ibere cyo mutenyo mutangani we kitariki 5 ne mo cyo mutenyo kabiri abwase barangite go ikerie kerengo kya chikura milioni 4 no gutaisano echo kitayikere twa sentunde ntangani litukolia lero etano tia veirense asengejo maybe mbura yatu osiri litukoli tangani lakini ndo semeretinga ochakira mambi osimagoro abantu mbayichore ase bali batara register gosa bali batara bwata ekati yo gwagekura tigabagende babwate ekura techa goikenga kina chikura chaikire omonta amagoterina agatana nyageta gete no munu muna intua sense ya boda sector moi wabeshimiwa bande bagotora amanga kwanza ntobwati chikura igoto kumetinga chikura cheito mbara buba to etu abakerete kya ko bango to saba chikura igoto kumetinga bango to saba totabwati njengo te yabasaye babwati bitambuliso panyare gwake kura panyoro murayo muyoyo Kenya uraturai emyaka gochibono asentunde ntangani yo kweri kyo mwaka oeta nigorongo rwa Nyanza rwakinia bakichukura kuruchi milioni 2 nugutaisano na 2 omwaka bwechiri bwibere na 15 na 2 oikachi milioni 2 nugutakianda abwasa banda baya bakageire kwerikia imeyentunde ye ekwera chitariki 5 nemo omotienyo gocha inko reporterega taseni kia Ndizi TV elietaliane Ndemo Steven